استغفر الله رب البريه استغفر الله من الخطايا رب زدني علما زدني علما نافعا واوفقني أمالا أمالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرشلين وعلى أله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم تبت سدا أبي لهبي وتب ما أغنى عنهما ما كسب Saya rong batal habi wa mru'atu hammalat al-khadda fi jiti hab lumi masyad. Sotakal wa'adhim, sotakal wa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam mari kita haturkan pada junjungan kita Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masyiral muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah. Kalau kemarin kita pernah singgung tentang adanya adab dan akhlak, di mana singkat cerita, kalau adab itu dilahirkan dengan proses suatu hal yang berbau pendidikan, yang melahirkan apa yang dinamakan adab. Sedangkan akhlak sendiri adalah suatu hal yang dilahirkan dari proses, yaitu apa yang dinamakan ibadah sholat. Jadi beda sekali antara adab dan akhlak. Dengan ibadah surat itu melahirkan apa yang dinamakan akal karimah. Sedangkan suatu hal kehidupan sehari-hari dengan pendidikan yang kita lakukan, lahirlah suatu namanya azab. Di mana azab ini bisa jujur oke, okay, semua oke, okay, namun sering kita melakukan keadaan banyak kesalahan, berbuat dosa, berselingkuh, berzina dan sebagainya. Pasional muslimin, muslimat rahimatullah kembali kepada akhlak di mana akhlak ini dilahirkan dengan apa yang dinamakan yaitu ibadah sholat. Sering sekali kita diingetin, mungkin sering sekali kita mendengari, mungkin mereka-mereka mereka yang para penceramah, para pemuka, para ulama menyindir tentang babakan apa yang dinamakan sholat. Bahkan sering sekali kita ini sampai bosen mendengarkan. Artinya apa? Sudah boring. Dikit-dikit disinggung itu. Dikit-dikit disinggung itu. Namun, kita harus kembali ke flickback semula. Manu khasabu ambati yaumil Ini, yaumil solah. Seorang hamba nanti yang dikisah pertama kali adalah sholat kita. Bagaimana sholat kita? Fa in sholahat sholahat lahu amalihi ini yang perlu diperhatikan fa in sholahat sholahat lahu amali jika sholatnya bagus semua ikut bagus wa in fasadat fasadat sa'iri amalihi jika sholatnya jelek semua amal ikut jelek kembali lagi apa dinamakan ke sholat yang ada hubungannya dengan apa yang dinamakan kala idza balaqotitarak wa qila mannak wa dhanna azabi wal fitnati kubri Asap kubur dan fitnah kubur. Banyak pada waktu itu, banyak sekali ahli kubur yang disiksa padahal solatnya, Masya Allah, solat lima waktu dijalankan, solatnya lima waktu tidak pernah ditinggalkan, namun masih diazab di dalam kubur. Kenapa mereka diazab seperti ini? Ada beberapa hal yang menyebabkan orang sholat tapi masuk neraka. Ingat antum sholat tapi itu tidak akan bisa jadi jaminan kalau antum masuk dalam golongan lima orang ini tadi, lima orang yang nanti kita bahas. Jadi sholat kita semua kita benar-benar ilah alal khusyin, benar-benar khusyuk Allah Dia tunu mulaku Robbiku buat anakum ilaihi roshiyun berat memang karena sudah dijelaskan di ayat ini lakkabiratun ila al kausilakabiratun kata-kata lakkabiratun ini pernah dilaksanakan sholat yang ini agar sholat kita diterima oleh Allah namun apa pun yang terjadi ketika sholat kita di kita jalankan dengan tertib-tertib semua udah. Namun kalau tingkah dan tanduk kita seperti apa, maka ini yang nanti kita akan diasap di alam bersah maupun diasap di neraka. Solatnya kita jalankan tertib bagus, namun kita masih dikena siksa neraka, dimasukkan ke neraka. Siapakah mereka? Mereka ini orang yang sholatnya rajin namun masuk neraka. Siapakah mereka? Pertama adalah orang yang sholat tapi percaya sama dukun. Nah ini pertama ini ingat itu. Maka tidak sewajarnya, tidak seharusnya kita mempercaya. Wah ini tahun 2000 ini ada kiamat. Masya Allah tahun dua ini pak ada ini bencana seperti ini ini masya Allah tahun ini akan terjadi suatu hal hujan deras seperti ini masya Allah itu semua manusia boleh memprediksi namun bukan berarti mengklaim karena apa karena ini segala rencana musibah apapun bentuknya di dunia ini hanya Allah yang tahu rahasianya apalagi yang berbau atau berhubungan dengan maut bencana musibah di mana mana ini berhubungan dengan maut hanya Allah yang tahu di sini disebutkan meskipun kita sholat namun kita percaya dengan hal-hal seperti ini maka kita sholat kita apapun tetap kita dimasukkan ke dalam neraka. Alias gambarannya kita percaya meskipun ini masuk dalam kategori syirik kecil maupun syirik akbar. Namun dosa syirik kita tahu sendiri ketika kita tidak percaya dengan Allah, maka ini Namakan syirik. Sedangkan dosa syirik adalah dosa yang tidak bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, apapun bentuknya. Dosa-dosa yang kita lakukan, maksiat yang kita jalankan Segala mungkin kita pernah berbuat sinak yang kita lakukan. Apapun itu bentuk masih diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala ilal syirik kecuali syirik. Percaya sama selain Allah Subhanahu wa taala. Ini pertama yaitu orang salat tapi percaya sama dukun. Yang kedua adalah orang salat tapi kerjanya mengumpat dan mengguncing. Disebutkan sudah berkali-kali usai singgung disebutkan wailulikuli humazatil lumasa. Wailu celakalah mereka mereka ini yang kerjanya mengguncing, mengumpat, mencela. Lisannya tidak diletakkan pada lisannya. Namun kita tidak berusaha semaksimal mungkin untuk menahan lisan kita terjadilah suatu hal seperti ini. Kita masuk neraka meskipun kita rajin sholat. Sering kita kumpul-kumpul rajin. Rajin uzet dalam majelis rajin. Di dalam perkumpulan rajin. Namun ketika dia datang dalam majelis, apa yang diomongin? Ngomongin orang. Menggunjing orang. Menyinggung perasaan orang tidak enak dan segala-galanya. Ini wailulikuli. Celakalah mereka-mereka. Masyarakat muslimin, muslimat rahimatullah. Setelah pertama tadi, kedua kerjaannya mengunjung dan mengumpat. Yang ketiga, orang yang sholat tapi menelantarkan anak yatim. Kata-kata menelantarkan ini maknanya banyak makanya sudah seharusnya seyukjanya kita koreksi diri kita masing-masing, tidak -masing. usah koreksi orang lain mari kita berbanyak untuk bersilaturahim iya terus memberi iya syukur-syukur bisa mengadopsi kalau mampu pada siapa? pada anak yatim dan ini merupakan suatu pahala yang luar biasa tidak ada orang yang ahli sedekah, orang yang punya atau merawat anak yatim kemudian jatuh miskin, tidak ada. Justru karena dia merawat anak yatim, hidupnya tambah masya Allah, tambah mulia, diangkat ke dalam makam Mahmuda, suatu tempat yang terpuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dunia dan juga akhirat. Mari kita berlomba-lomba istabiqul khairat. Suatu hal-hal yang berhubungan dengan kebaikan yang bermanfaat buat di akhirat kelak. Wujuhu yauma naimah, ini yang kita harapkan. Wujuhu yauma idzin naimah lisanya radhiya fi jannatin aliyat la tasma'u fiha ya, Ini yang kita harapkan. Jangan sampai kita lahir dalam keadaan wujuhu yauma idzin khasyi'ah, tertunduk malu Masyarakat muslimin muslimat rahimatullah Mari kita berlomba-lomba suatu hal kebaikan Jangan sampai kita terlantarkan diri kita Atau kita terlantarkan jasad kita Hanya karena apa? Karena nanti diazab diazab kubur Fitnah kubur kita dapatkan Yang keempat Orang yang sholat tapi berdusta Alias munafik Di dalam Hadis juga disebutkan. Ayatul munafikina. Salah satu. Tiga ayat munafik itu. Salah satunya. Pertama. kata kadaba kadaba. Jika dia berkata berdusta. Wa iza wa'ada wa khlofa. Ketika dia berjanji mengingkari Wa iza tumina khona. Ketika dia diberi kepercayaan. Kemudian berkhianat. Di dalam Al-Quran juga dijelaskan. Wa'adallahu munafikina wal munafikati wal kufara Celakalah wahai mereka-mereka Orang munafik laki-laki maupun munafik perempuan Dan orang yang kufur, orang tidak percaya dengan adanya Allah subhanahu wa ta'ala ini Naro jahannama khalidina fiha Letakkan mereka, yaitu di neraka jahannam Khalidina kekal selamanya di sana Ya dan ini merupakan suatu hal yang pantas cocoklah buat mereka yang ahli-ahli seperti ini. dan Allah melaknat. azabun alim. Ini merupakan azab yang sangat di buat mereka mereka yang ahli seperti ini. Makanya ketika kita ingat seperti ini, bagaimana alisan kita? Banyakkah kita berbuat munafik banyak? Sering sekali kita berbuat munafik, sering. Sering sekali kita tidak menepati janji, sering. Apalagi yang berhubungan dengan hutang piutang, sering sekali kita melanggar. Marilah dengan konsep-konsep yang seperti ini, alangkah baiknya jika kita mampu, mari kita berjihad. Ketika kita berjuang untuk melunasi hutang kita, ini adalah bagian daripada jihad kita. Semampu kita Allah Muhammad lihat segalanya kalau memang kita belum mampu tidaknya kita berusaha dengan doa, dengan usaha dan lain-lain lainnya. Mari. Kemudian yang kelima adalah orang yang sholat tapi minum khamr. Peminum disebutkan dan suatu hadis disebutkan baik al khamri. Al Sesungguhnya Allah itu mengharamkan orang yang minum minuman keras. Hadis lain juga disebutkan Manshariba khamra fid dunya barang siapa yang minum khamr di dunia Thumma lam yatuub minha sementara belum bisa bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala khurimah fil akhirah diharamkan mereka buat di akhirat hmm. nih <coughs> harus kita pelajari meskipun orang itu menjalankan sholat kondisi dalam keadaan mabuk mungkin sudah tidak ber, tidak akan diterima oleh Allah seperti ini masyiral muslimin muslimat rahimatullah <tuh> inilah lima golongan orang-orang yang ahli ibadah ahli sholat tapi masuk neraka mudah-mudahan kita jauhi hal-hal seperti ini. Kita jauhi percaya sama orang dukun seperti dukun. Kemudian kita jangan sampai menggunjing atau mengumpat. Kemudian jangan sampai kita mentelantarkan anak yatim. Kemudian kita jangan menjadi bagian daripada orang-orang yang berdosa atau munafik dan kita jauhi apa yang dinamakan khomer. Masyiral muslimin muslimat rahimatullah. Apapun yang terjadi, apa yang Ustaz sampaikan, kalau itu mengenai pada diri kita, bukan tepatnya kita menyalahkan diri atau saling menyalahkan, namun sebagai introspeksi diri, selagi kita masih ada pintu taubat, tubuh Ilallah dan asyukah. Tidak ada manusia yang sempurna di muka bumi ini. Setidak-tidaknya ada jalan pintu taubat sejatinya kita bersegera untuk apa? Untuk memohon makfirah kepada dari kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena suatu nikmat yang luar biasa paling utama adalah nikmat apa? Yang dinamakan makfirah. Ketika kita mendapatkan pengampunan atas dosa-dosa yang kita jalankan. Masyarakat Muslimin, muslimat rahimatullah. Semoga bermanfaat khairikum manda'al amal Qur'an wa amalah. Satu ayat akan lebih bermanfaat dan kemudian kita amalkan. Ketika kita mendapatkan nasihat dari orang atau penceramah, atau mungkin pemuka agama, maupun mungkin seorang ulama, mari kita dengarkan. Kalau itu tidak bagus buat kita, mari kita rubah step-step kita mulai dari sekarang. Jadilah hamba Allah istiqomah dan selalu menjaga lisan kita. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.